Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan xamugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke. O gi bankandin xa danŋa, gelli tele murabitun, o xubaru loraqe. Fankaŋa commission kebe ga siki gelli faaba, pardon, batte. Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan xamugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke, o gi bankandin xa danŋa, gelli tele murabitun, xubaru loraqe. Mauritanie fankaŋa i kata a junjunu a suntuko o kuŋa bette be ga sikki do xaraŋen batte ŋa i ti sin kurumba ke be ga rini sigi kuŋa lomunu ŋa gelle classe lemme ŋa kuŋa ma a classe xore ŋa ma i su be kata toŋono buru o xara an kompe ŋa. Parti ke be geni kuŋa UFP a yi nan ke geni wuli mawlud a kata a bankandini kuŋa a ti fankaŋa i nan cigi i na me dema kudu i ga a fayini i kuŋa serben gedi xotan kita gelli kammuku. I ga i fabana moxo kebe gedi tori debe ke Nouakchott. Mauritanie équipe ŋa a kuŋa lenki kota ŋa a di wale ŋutu Guinée Bissau kamma. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gillet xa danŋa tele murabitun xubarun po fanan geni kebe. Commission be ga sikki kuŋa gelli alhobanin karaŋa a do musaqaninŋa. Lenki kota ŋa i di i kittun kidime kuŋa nan taxu do me taxe ke noxo o ŋa a kuŋa o na a bankandi i xa danŋa i kata masalana fi dantanto o kamma ŋa a na ɲi i taxe ke kuŋa a ɲa tineni ke kota ɲa a yimmankaxu ŋa i be maxa ŋa a geni ministre ni ɲimmanke ŋa i kata masalana kuŋa lenki i kota ke e fanŋe e ke e kuŋa a gi i sege moxo o kebe kuŋa a do lenki i kota ŋa dingirani i kubeni kuŋa kamme ŋa na a texe kuŋa bonondinde nfo gebe e ŋa a teŋe e ŋa ɲana nan daga a wara a kuŋa barrage ni a do warlanŋu ndo tarlanŋu kubeni ga ji nsedde e kuŋa i kata masalana a kensu kamma. O na a bankandi xa danŋa ken noxo o ŋa i kata a bankandini nanti ma i gandi kuŋa sappa ya sigindi kuŋa i ga sikki gelli tanganden karaŋa gelli waralanŋu ŋa nan daga a wara fanŋu ku a do noxu su kuŋa lenki kota ŋa tuhuma ŋa a kamma nanti i jingana a gobo kuŋa a rawa musaqa deberini. Dunteŋe a na ɲi a ga bakka ministre kebe ga sikki gel xaranŋen danŋa Mauritanie jamane noxo ŋa a golli ɲankaŋa a geni Ali Silli Sumare. A kata a bangandini kuŋa a ti yirgin si, a kata a bangandini a ti sini kurumba kebe ga rini ro kuŋa, a kata a bangandini a ti lomunu kubeni ga tegene xaran kompe ŋa i su bismillanto ɲani gelli classe lemme ŋa nan daga a wara a kuŋa a classe i xore ŋa buru u xara n kompo ŋa. A kata a bangandini i kuŋa lenki kota ŋa i gedi i jagande ndeberi kuŋa i di i ke nfere ya kutu u gelli classe lemme ŋa nan daga a wara classe xore ŋa lenki kota ŋa i suwi i tongono o kuŋa buru lekoli nkani ŋa. Ken ga na dangi ministre be ga sikki do wulliye ŋa do fonnan xawundo fatanbakke ŋa a gen Mokhtar Wul Sheibani a kata tufa fanan terini i kuŋa gelle stade olympique Nouakchott. Tori debe ke Nouakchott o na a bangandi i xa danŋa noqu u geni kuŋa i ga a tagana a ga sikki gelli fatanbakke en karaŋa. Projet ke kuŋa o na a bangandi xa danŋa i gedi nabure kebe haqqille aw teŋene miliyoni 13 o kuŋa lenkiremu n xalisiŋa. O na a bangandi i xa danŋa a kuŋa kesu u kuŋa kebe geni fatanbakke ŋa a ga a tallan wurgini moxo o kebe jamane ke noxo ŋa. Ken ga na dangi parti kebe geni UFP a yimmanke geni Mohamed Wul Mawlud. Wul Mawlud o na a bangandi i xa danŋa i di kittun kinime na taxe deberi Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott o na a bangandi xa danŋa a taxe ke e kuŋa a gi ɲa koye ke noxo ŋa, ke noxo ŋa i kata masalana kuŋa a gedi ɲi taxe ke be gi ɲa kuŋa samble noxo ŋa kuŋa ma i ga katana masalana fi dantanto o kamma ŋa a na ɲi kuŋa i gi i beti ere jate a na ɲi i kuŋa ke ere noxo ŋa i kata xotanin kitta gelli masalanŋe ke noxo ŋa. Ken su kane a falle e kunga parti ke yimmanke nga a gani Mohamed Wul Mawlud a di i xanne ngara kati fanka nga nanti i na fayi i na bataxe deberi, bataxe ke kunga i na xayi kati Morocco ntun ka ɲugondi fanka nga nanti kunga kapalle maxundo a xaxo do kapalle maxu nga a ranta ɲana kunga kebe geni doroye nga a ganti i naxa nga. A ke Wul Mawlud kunga a yille xadi na bangandi nanti coordination nga jamane ke yere i sembento nga i na ro me naxa nga kudo i na fayi i ga demandini moxo kebe a suntoxo tori debe ke Nouakchott kammengi moninke serebeni. Ken gana dangi kunga société kebe geni Tazias, o na a bangandi xa danga Tazias ya lenki kota nga a ga di ɲa gollu ga i maxa nga kun gollu kunga a ga dumene kunga tannaxate a do lereni segi a gani bito o filli kun gollu i di i ro raqe segi, i di i sigindi kunga moxo kebe i kan xawanta kebe gedi sigi kunga a yani i kammu kubeni i ki i texe ke haqqati, legere gelli tineni ke kota ɲani ken golle kunga i gedi i sigindi. Ken gana dangi kunga kanan ko xore e kunga a ga bakate Tazias a kata i xanne ngalla kunga lenki kota nga serbeni ga gollini kunga, serbeni ga gollini sur le terrain nga nanti kunga fo waga tengi, fo su waga tengeni jabande mamanka kangen jabande nkaranga ma i gollu kumenundi i xawarani nga i na fayi i na i haqqile toxo i duya a suntoxo kunga o ga ke haqqati i kebe a geni xa xo. Ken gana a dangi kunga commission kebe ga sikki geli hadamarenme haqqen do a taqqen karanga Mauritanie jamane noxo nga ke haqqati i di taxe deberi. Taxe ke kunga i kata projet walla baranga ken projet kunga campagne geni i kunga kudo i ga me demana i do Europe o kofo o nga kudo o kunga i ga fini i bagandini yaxe a ga sikki geli hadamarenme haqqen do a taqqe en karanga a na ɲi kun fini kunga i ga ɲana marani i tummi i ya kunga gelli jamane ke i noxo nga a na ɲi i ga fereni kutunu kun fereni ga sikki gelli wuruginden karanga a do i ga xufini hadamarenme haqqen do a taqqe n karanga moxo o kebe. Ken gana dangi kofo kebe i ga a xilli Mizaq Huquq a do siyasa a do o kebe i ga sikki i kunga gelli hardanu haqqe en karanga. Lenki i kota nga i kananke kebe geni Yarbe Wul Nafi a katarini taxu masalanŋe gelli murabitunun fo latu koyanga. Ken noxo o nga kunga a ke Yarbe kata a bangandini a ti i lenki i kota nga justice, fini kubeni i ga baranga i ga sikki gelli i komaxu nkaranga a ti an gana fini ku fayi aw tengeni komo o naxati i do fo dossier. Xa a kata a bangandini kunga a ti lenki kota nga tuhumanga noxu kebe. A yani kiiti kutana ko, a kiiti kutana ke, a ni i do o serbeni i kunga i geni ku soro komaxunu, a ni do o kun soro o ya a battenga, kuturun soro a kata i yebene fike kunga a daga a ɲa a kunga kadu n xubaren ɲa mamanka fami n xubarenga a ke Yarbe Wul Nafi a ku digamu kunga a yandi i bangandi i kunga moxo kebe ga n xawanta. Ken gana dangi o telle Fatamba Kenya murabitunu équipe nga o na a bangandi i xadanga a kunga murabitunu équipe ke i do équipe di karankaron koyme a geni Guinée Bissau. O na a bangandi xadanga i di i karankaron koyme Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott ke koye noxo nga. Ken noxo o nga kunga o Mauritanie équipe ke i kata wale ŋutu i kamma ke su kunga a tongono qualification Coupe d'Afrique ke ya noxo nga. O na a bangandi i xadanga a kunga i macetana kane terini a ga rini ɲa kunga yere do a haqqati deppe a ga rini ɲa Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott a na ɲi match retour geni. Kundu ɲani soninkalle mu soni xammu kano xa gedi fofu baga do xa kati ɲana no kusu kuwani lenki xubaru nga gelli tele murabitun xa kati o bucce xawara ma o na xa simmandi do xubaru loraqe. Ministre be ga sikki gel xaranŋen karanŋa do xaranŋunde ŋa a di i dunkeŋe ŋa i di i kittun kinime ku ŋa na junju nanti sini kurumba ke be ga rini i sigi ku ŋa gelli kalasi lemme ŋa na wara kalasi xoore ŋa i su bismillanto ɲaani guru o xara n kompo ŋa. Parti ke be geni UFP a yimmanke ngeni wullu Mawuludu a kata a bangandini i ku ŋa nanti sembento na fayi i ni kittu lo me kittu ŋa kudo i na sembara loxon faba tori debe ke Nouakchott a suntoxo kamme ngi moninke serbeni i kane ŋa. Murabitunu kippu ŋa a do wale ŋutu Guinée Bissau kamma ŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott, qualification Coupe d'Afrique programme noxo ŋa. Kundu ɲaani soninka lemu soninka xa mugano xa gede fofo baga do xa kate ɲaana noxu su. Kuwani lenki xubarun ŋa. Xa harbisa i be gana lefi lene xubarun fayini. Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. Ken ku ŋa o wutini xa danŋa o xumbene Alla gana duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.